Nath mam ddeud os dwi'n chwarae efo mwy wneith i ddisgyn off. 5 gorau Gareth! Helo ffrindiau, gawch eich rawn tang yma a heddiw dwi'n mynd i fod yn torri lawr 5 offeryn cerddorol gorau fi. Rhif 5, drums. O, sy'n byd gwell na, hitio'r skins. Just a... Os ym un offeryn arall yn neud y sŵn yna. Mae Andy ti chwarae drums, wyt? Yeah, boy! O, da ni angen jam rhywbryd, Andy. Rhif 4, saxophone. O, mae sŵn saxophone yn... O, mae'n neud rhywbeth i fi. Mae'n cynhyrfu fi. Mae jyst yr offeryn cariad. Yr offeryn o'r sewch. Saxophone sewch. Just yr... Lovely. Rhif 3, ffidil. Reit, oce. So, mae hwn ella'n controversial. Cheswm di dewis ffidil. Dydy bob offeryn ddim yn mynd i swnio neis. A ti angen yr offeryn yna sy'n swnio'n awful. A dwi'n meddwl y ffidil ydy'r offeryn yna chan fwyaf amser. Y cheswm dwi wedi rhoi ffidil mor uchel ydy. Achos os ti'n gallu chwarae ffidil, ti'n gerddor go wir. Mae ffidil yn dwylo wrong yn swnio'n awful, mae'n swnio'n horrible. Ond, yn y dwylo iawn, os ti'n gallu gael sŵn da allan o ffidil, chwarae teg, boi. A dyna pam yw'r rhif 3. Rhif 2. Oce, hwn ydy'r offeryn. Piano. Os ym un offeryn arall, lle ti sbio ar efo, a ti'n gwybod yn union bedio. Ti'n gallu sbio rei offeryna, ti fel, ydy hwnna'n hyd oed offeryn? Ta ydy o'n darn o plumbing neu rhywbeth? Ond efo piano, be arall sef o gallu bod? Reit, rhif 1. Hwn dych chi wedi bod yn disgwyl am. Sori. O, dwch poeth. 2 munud. O, ma' hwnnw rough. O, acidi. Reit, rhif 1. Offeryn cerddorol gorau Gareth ydy y gitar. Os yn byd mwy cool, nagos, na rhywun yn rocio allan efo gitar, neu eista yna'n plycio strings. Mae jyst y gitar quintessential. Ti'n meddwl cerddor, struggling musician, genius, tortured genius, a ti'n meddwl, ia, mae'n siŵr bod o'ch chwarae gitar. Achos hwnna ydy'r offeryn mwyaf cool. So, dyna ni. Hwnna oedd o 5 offeryn cerddorol gorau Gareth. Tara am y tro. Gareth! Yeah. YouTube.